Posachedwapa tikupatsirani mmene zinalili lero ku headquarters ya chipani cha MCP pamene amapanga announce ena mwa mayina amene awawonjezera mu National Executive Committee, NEC, ndipo a General Secretary a chipani cha MCP, Richard Chimwendo Banda, analinso ku press briefing imeneyi, osayiwala a Jesse Kabwira. Taonerani imene press briefing ya lero pa 1 September 2024 ya MCP imene inalili, komanso mafunso ena amene atolankhani adawafunsa amenewa pamene anamaliza press briefing imeneyi. Olemekezeka John Paul, a publicity secretary, olemekezeka Jessica Kabwira, NEC ili kutsogoloku, ndaonapo pali olemekezeka Baba Malondera amene muli director of youth, olemekezeka Bambo Deus Gumba, olemekezeka Maureen Bondo, olemekezeka Athyolera, ndi nonse amene mwafika pano, members of the press, ndikulandireni lero kuno ku headquarters ya chipani chokoma cha Malawi Congress Party. Mkumbukira inuyo kuti pa 8 kukafika pa 10 tinali ndi convention yopambana kuja ku BICC. Convention imene ija, pa tsiku la pa 10 tinagwirizana, tinapanga resolution yonena kuti mayina amene atsala after titasankha mayina 20, mayina amene atsala kuphatikizapo ndi ma regional executives, regional members ngati regional chairman, regional directors of women ndi regional youth directors, amene atsalewo tikamalizitse ifeyo ngati ma regional chairman ndi a president. Imeneyo ina resolution imene inanenanso kuti podzafikira kadzulo pa 31 tikhale titabweresa mayina amenewo. Ndendati ndikuthokozeni, bwana SG, chifukwa inuyo munatsogolera kuti ifeyo ngati chipani tikaonetsetse kuti takumana ndi a president, talumikizana and tayikapo ndemanga kuti tione kuti amene tingathandizane ndi otani ndi otani. Ndikudziwa panali ma qualifications amene NEC, rather convention inapereka, amene munena ndinu, bwana SG, chifukwa sikuti tinangotengera pena paliponse. Komanso ndinene kuti ngati chairman wa convention, ndithokoze kuti atolankhani mundatipasa coverage yopambana. Some of these things titaumangozinena ngati kuti ndi nkhamakama, koma you did take a very good part. Munatithandiza kwambiri because who are we if we can't be reaching out to the people? But we reach out to the people through you, so ndikuthokozeni kwambiri. And posakutayirani nthawi, mafuna kuti ndiwaitane secretary general amene ali olemekezeka Richard Chimwendo Banda kuti atiuze kuti titakhala pansi zinatha motani. Koma ndinene sanatero, ndinene zoonera kuti anthu amene anachita apply analipo 300, sorry, 234. Ndi pa 234 paja NEC imafunika anthu 72 plus 18 akuma region, ndiye sizingatheke kuti wina aliyense apezeke mu list imeneyoyo. Ndiye ndikupempha wina aliyense amene amayembekeza kuti mwina atha kukhalamo koma sanakhalemo, achimvetsetse kuti we are all one. Position imene zizo zitha kukhala only occupied by a few individuals, koma munthu akakhala kuti wachipani, position imene iliyonse imene ungakhale nayo, upite ukagwire ntchito ngati imene ungagwirire. Tisakhale kuti tikuzitengera kwambiri patokha, kumanena kuti yayi, chifukwa chani iyo ndisiya? Yayi, sizili choncho ya, koma chifukwa choti ma positions amene wawa ku NEC ko ngochepa, tiye tipite mma region, tiye tipite mma area, ma constituency, tikagwire ntchito ngati imene tingagwirire. Ndi mawu amene wawa, ndikupempheni, bwana SG, kuti you should take us through. Thank you very much. Ndithokoze kwambiri regional chair North North, komanso amene lali convention chair. Tichite kwa kwacha pang'ono. Kwacha, kwacha! Chakwera, Chakwera! Ulemu waukulu kwa inu ma regional chairs athu nonse awiri, Honorable Kezi Msukwa komanso Honorable Patrick Zebron Chilondola, a Treasurer General, Malawi Congress Party, Dr John Paul, Publicity Secretary, Directors of NEC, Honorable Thyolera, Honorable Mulini Bondo, Honorable Deus Gumba komanso Honorable Baba Malondera. Chaulemu taonanso a Regional Chairlady Mayi Wende Nalumo komanso ma members a region. Tikulandireni atolankhani amene mwabwera kudzakhala nafe mutayenedwa mu mphindi yochepa. Mulungu akudalitseni. Komanso tiwalandire Amalawi onse dziko lonse amene akuonera masana wano, koposaposa masupporters onse a Malawi Congress Party dziko lonse. Choyamba, kuno kulilongwe kuli bwino, ku office ya Malawi Congress Party kuli bwino. A President wathu okondedwa Dr Lazarus McCarthy Chakwera atuluka dziko lino la Malawi kagwira ntchito zotukula dziko la Malawi, pamene ma president osiyanasiyana ku Africa akukumana kuja ku China kufuna kuonetsetsa kuti chitukuko cha maiko awo chiyenda motani. Tawaperekeza President mawawo ndipo ayenda bwino. Masana wano takumana chifukwa cha nkhani imene afotokoza momveka bwino Convention Chair wathu Honorable Kezzie Msukwa, kunena kuti tinali ndi convention yopambana ija inachitikira ku BICC kuyambira pa 8 mpaka na pa 10 August. Kunachitika zinthu zambiri, koma kumapeto kwake kunasankhidwa maudindo, koma maudindo ena anatsalira, ndipo adindo opambana ochuluka kuyambira kuja ku constituency, ku district, kufikira mpaka na ku region anapanga chisankho chonena kuti iwowo awapemphe a President mothandizidwa ndi ma regional chairs wathu kuti akamalizitse mayina oti akhale atumiki pakati pathu. Ndifuna mwapadera ndiwathokoze ma regional chairs athu onse 6 amene anakumana patangotha masiku 3 kukhala pansi nkupereka zonse zofunikira kwa President, komanso nkukumana ndi President wathu nkuonetsetsa kunena kuti zonse zofunikira mchipanimu ziyende bwino. Ndinene mawu awa kuti ngati chipani cha Malawi Congress Party chikukhulupirira ndipo chikudziwa molimbika mtima kuti ndicho chipani chachikulu dziko lonse lino la Malawi. Chachiwiri, chipani cha Malawi Congress Party ngati chipani chimene sichili cha banja, chipani cha fuko. Zipani zina nzamabanja zimene auje ndi auje amachokera banja limodzi, ndipo sizingatheke kuti wina apeze mpando wina uliwonse ngati sachokera banja limenelo, pamene chipani cha Malawi Congress Party ndi chokhacho chimene mpando umatha kuchokera dera lina lililonse, malo ena aliwonse, osatengera mtundu kapena chipembedzo. Chipani cha Malawi Congress Party ndi chokhacho chimene chimalola kunena kuti mzimayi, mzibambo angathe kutenga udindo wina uliwonse. Chipani cha Malawi Congress Party ndi chokhacho chimenenso chimatambasula kuti chipembedzo china chilichonse, kandi Isilamu, kandi Mbuda, kandi Mkhristu, kandi wotani, angathe kukhala nawo, kutenga nawo mbali pa mpando wina uliwonse. Pa zifukwa zimenezi, atsogoleri athu adanena momveka bwino kuti pamene inu ma regional chairman mukamalizitsa ntchito imeneyi, mukaonetsetse kuti adindo achokere mbali zonse za dziko, kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa. Chitsanzo ichichi amachionetsera ngakhale a President wathu posankha maunduna. Mukapeza kuti kuli nduna yakuchitipa, nduna yakukalonga, nduna yakumulanje, nduna yakudowa, nduna yakuchikwawa kapena ku Nsanje. Ndenawonso atsogoleriwo ananenanso chimodzimodzi kuti adindo a mu National Executive Committee achokere madera onsewa. Atsogoleri onso ananenanso kuti muonetsetse kuti chipembedzo chisakhale chimodzi ayi, zipembedzo zosiyanasiyana zikhale mmenemo. Komanso ananena motsindika bwinobwino kuti mukaonetsetsenso kunena kuti pasakhale kukondera pakati pa amayi ndi abambo, wina aliyense mchipanimo angathe kugwira ntchito. Mwa ichi, iwowo adindowo posankha adasankha kumayambiriro kuonetseratu kuti ndiokonzeka kuti gender ioneke pakati pawo. Lero tisanayankhule zokhudza mayina, timafuna tipereke ripoti kwa atsogoleri athu amene ali eni chipani kumudzi kuti chitisankhireni inu pa maudindo. Ma directors amene mudasankha aja adakumanapo nkukhala pasi nkuona kuti chipani achilimbikitsa bwanji. Tikutsimikizireni kuti chipani chokonzeka chigwira ntchito mwakathithi komanso moyanjana, sipakhalanso kusankhana kwa mtundu wina uliwonse. Chipani chikudziwa kuti nthawi ya convention kumakhala anthu amayenda m'magulu osiyanasiyana, chifukwa pa democracy Ndithu aliyense amasankhako wake amene wamkhumba, koma ikatha convention, Malawi Congress Party imabwera pamodzi nkuyenda ngati banja limodzi, ngati ana akamodzi, nkumapita mchitsogolo. Ndikupatseni ripoti kuti kudzafika tsiku la lero, mchipanimu palibenso kuti team A, team B, team C. Tonse ndife ana a Malawi Congress Party. Pomaliza pakulengeza mayina amenewa, tikayendabe ngati ana a banja limodzi. Ndipo ndifuna ndinene kuno momveka bwino, ngati secretary general kapena kuti mlembi wamkulu wa chipanichi, kuti ntchito ku chipani cha Malawi Congress Party ndi zambiri, ndipo tikufunitsitsa wina aliyense atengepo gawo. Kaya udabwera kale, kaya ubwera kumene, aliyense atenge gawo, chifukwa chipani cha wina aliyense. Tonsefe tidalipo tsiku imene tidalowako mchipani, adatilandirako ena. Pachifukwa chimenecho, wina aliyense, wakale, watsopano, agwira ntchito. Komanso tinawo maveteran athu amene tidzapitiriza kuwapatsa ulemu mpaka nakalekale. Mundilole, amayi ndi abambo, kuti ndilengeze mndandanda wa mayina amene asankhidwa powonjezera waja amene anasankhidwa kale ku convention. Koma muja ananenera Honorable Kezzie Msukwa kuti ntchito ya kuchipani amene anayifuna anaposa 234, koma chochidziwikire nchokuti mipando imayenera kupita kwa anthu 72. Ndiye kuti pafupifupi anthu oposa 180 akuyezera kuti sangathe kukhala nawo mipando imeneyo. Koma chipani chikuzindikira kuti anthu ongofunika, komanso anthu adzafunika, koma tigwire nawo ntchito. Mwa ichi, chipani chakonza ndondomeko zoti wina aliyense amene sangapezeke mpata okhala nawo mu National Executive Committee akhalebe ndi mwayi ogwira nawo ntchito zosiyanasiyana. Ntchito zake: kampeni, recruitment, kukhazikitsa ma area ndi zina zotero. Wina aliyense apatsidwa mpata kuti tigwire ntchito limodzi. Amene titchule pano ndi atsogoleri chabe, ndipo iwo atsogoleri akatsegula manja wawo ndi makomo awo kuti tigwire ntchito ngati ana a banja limodzi. A President wathu Dr Lazarus McCarthy Chakwera amaonetsa chitsanzo chimenechi, amagwira ntchito ndi wina aliyense. Ifenso tikatengera chitsanzo cha iwowo. Mundilole, amayi ndi abambo, kuti munyengo imeneyi ndibwereze mayina amene anasankhidwa ku convention. Ndikachoka pamenepo, ndifotokoze mwandandanda mayina otsatira amene ayikidwanso kukwaniritsa nambala ija ya 72. His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera, President of Malawi Congress Party; Right Honorable Catherine Gotani Hara, First Deputy President; Honorable Richard Chimwendo Banda, Secretary General; Honorable Dr John Paul, Treasurer General; Honorable George Kadzipatike, Director of Legal Affairs; Honorable Deus Gumba, Organizing Secretary; Honorable Jesse Kabwira, Publicity Secretary; Honorable Maxwell Cholera, Director of Political Affairs; Honorable Jean Mona Wauza Sendeza, Director of Women; Honorable Baba Stephen Malondera, Director of Youth; Honorable Dr. Elias Chakwera, Director of Elections; Honorable Henry Mumba, Director of Economic Affairs; Honorable Sam Dalitso Kawale, Director of Public Relations; Honorable Patricia Kainga Nangozo, Director of International Affairs; Honorable Alexander Kusamba Dzonzi, Director of Strategic Planning; Honorable Maureen Bondo, Director of Social Welfare; Honorable Moses Kunkuyu, Director of Campaign; Honorable Anne Chibwana, Director of Religious Affairs; Honorable Madalitso Kazombo, Director of Recruitment; Honorable Ronald Chantunya, Director of Research. Mundondomeko ya Malawi Congress Party, directorate ina iliyonse imayenera kukhala ndi woyamba wotsatira komanso wachiwiri wotsatira pa mpando omwewo. A President Dr Lazarus McCarthy Chakwera Owatsatira oyamba ndi Right Honorable Catherine Gotani Hara. Owatsatira achiwiri ndi Right Honorable Abida Sidik Mia. First Deputy Secretary General, Honorable Gerard Kazembe. Second Deputy Secretary General, Honorable Uchizi Mkandawire. First Deputy Organizing Secretary, Honorable Alam Beza. Second Deputy Organizing Secretary, Honorable Selube Chisanga. First Deputy Director, International Relations, Honorable Edgar Chibalanjira. Second Deputy Director, International Relations, Honorable Pachalo Mvula. First Deputy Publicity Secretary, Honorable Kondi Msungama. Second Deputy Publicity Secretary, Honorable Kenneth Msonda. First Deputy Treasurer General, Honorable Jacob Hara. Second Deputy Treasurer General, Honorable Enala Yesaya. First Deputy Director, Economic Affairs, Honorable Elas Karim. Second Deputy Director, Economic Affairs, Honorable David Lale. First Deputy Director, Public Relations, Honorable Bob Kamisa. Second Deputy Director, Public Relations, Honorable Isaac Mwepa. First Deputy Director, Recruitment, Honorable Esther Katumba. Second Deputy Director, Recruitment, Honorable Hoffman Makande. First Director, Research, Honorable Charles Joshi. Second Deputy Director, Research, Honorable Juliana Kaduya. First Deputy Director, Elections, Honorable Olivia Nchanju Liwewe. Second Deputy Director of Relations, Honorable Matthews Ngemezulu. First Deputy Director, Religious, Honorable Lafik Gafar. Second Deputy Director, Relations, Honorable Martha Kwataine. First Deputy Director, Campaign, Honorable Dr. Albert Mbawala. Second Deputy Director of Campaign, Honorable Uladi Musa. First Deputy Director of Youth, Honorable Isaac Kani. Second Deputy Director Youth, Honorable Isaiah Muhango. First Deputy Director Women, Honorable Florence Canyon. Second Deputy Director Women, Honorable Esnat Gondwe. First Deputy Director Social, Honorable Ruth Nyachenda. Second Deputy Director Social, Honorable Enoch Kanyimbiri. First Deputy Director Political Affairs, Honorable Kumbize Kandodo Chiponda. Second Deputy Director Political Affairs, Honorable Ashems Songwe. First Deputy Director Legal Affairs, Honorable Titus Mvaro. Second Deputy Director Legal Affairs, Honorable Gift Nankuni. First Deputy Director Strategic Planning, Honorable Chris Chaima Banda. Second Deputy Director Strategic Planning, Honorable Chambranyina Jere. Malingana ndi malamulo athu, timakhalanso ndi ma NEC members amene amatchedwa kuti ordinary members, amayenda pena paliponse pamene angathe kuyenda, kugwira ntchito, kuthandizira. First member, Honorable Vitumiko Mumba. Second member, Honorable Joseph Njovyalema. Honorable Laino Chipiko. Honorable Zeira Chakale. Honorable Felix Mwakainjara. Honorable Hale Munyenyembe, Councillor Hale Munyenyembe, and Honorable Hale Mkandawire. Honorable Zikhale Ng'oma, Honorable Alekeni Odala Menyani, Honorable Stephen Bagas, Honorable Anusa Hussein, Honorable Ovaston Kondowe, Honorable George Zulu, Honorable Nase Tembo, komanso pomaliza Honorable Fadwick Matemba. Mayina amenewa tikawerenga ndi amene akukwanitsa mayina 90, ndiye kuti 72 amene asankhidwa pamotere komanso 18 amene amachokera ku ma region athu onse okwana 6, kumachokera regional chairlady, regional director of women komanso regional director of youth, amene amakhala nthambi yayikulu ya National Executive Committee, pamodzi 90. Monga nanenera momveka bwino kuti ntchito kuchipani ndi zambiri, kuteka ena anafunitsitsa ndithu atakhalamo mmenemu, koma malingana ndi kumadera ochokera komanso ntchito zimene zinalipo ndi maudindo amene analipo, mayina amene anakatheka kulowa mmenemu ndi amenewa. Ambuye atsogolere anthu onse amene asankhidwa mmenemu, komanso pamodzi tigwire ntchito modzichepetsa motumikira Amalawi onse. Ndikafika pamenepo ndibwezerenso kwa a publicity secretary. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Pa nthawi ino tikhala tikulandira mafunso muja tichitira masiku onse. Munena kuti mukuchokera kuti ndipo ndinu ndani. Atiyambirana Taonga, ndakona kumwetulira. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Taonga Sabola, magwira ntchito ku Times. Pa mndandanda wanu wa mayina 90 amene mwapereka, pakuoneka kuti pali anthu ena amene kutengera ndi malamulo oyamba aja anali osaloledwa mwina kulowa mu komiti imeneyi chifukwa chokuti anali asanakwanise zaka 2 mchipanichi. Mwina munagwiritsa ntchito njira yanji kuti amenewanso mwayikemo, popeza kuti ena achoka mzipani zina ndipo mwina ena sanathe chaka olo mwina sanathe zaka 2 kumene? Zikomo kwambiri. Robert Chandilira kuchoka ku Blantyre Synod Radio. Malinga ndi mndandandawo, munafotokoza kuti panali anthu osachepera 234 amene anaonesa chidwi, komano mwina anthu amene maudindo amene amafunikira ndi ochepa. Komano kwa anthu amene anaonesa chidwiwo amene sanasankhidwe nthawi imene ija, mwasankhamo anthu ena. Ndeno mwina kutenga kuti anthu amene anaonesa chidwi anali ochulukirapo, mwina mwaonikira zinthu ziti zimene zakuthandizirani kuti mwina titasankha awa kuwayika pa maudindo osiyanasiyana? Zikomo kwambiri. Honorable Secretary General and Regional Chairman komanso Publicity Secretary, zionetsa kuti atolankhani mafunso alibe. Iwonso atolankhani pawokha akhutira nayo National Executive imene yakungidwa apayi. Ndikupatseni kuti awiri anapezekawo inu muyankhe. Zikomo kwambiri. Ayi, tathokoza. Secretary General, tiyankhireni. Tithokoze kwambiri ya Times amene mwafunsa funso lonena kuti kodi mukupezeka mayina ena mmenemu amene mwina poyamba paja kunkamveka nkhani zokuti zaka 2 sizinakwane analibe udindo. Ndizoona, zinkamveka. Koma pamene timakafika ku convention yathu, tinali titayankhula momveka bwino, komanso atsogoleri atayankhula momveka bwino, kuphatikizirapo a president wathu, kuti wina aliyense ngololedwa kuti agwire ntchito mchipani. Timaona ngati nkhani imene tinadutsako kalekale, moti anthu enawa analoledwa kupikisana nawo ngakhale ku convention kuja. Koma pofuna kungowonjezera, nzonena kuti chipanichi nchokonzeka kulandira aliyense, kaya ndi phungu wina aliyense, kaya wina aliyense wa DPP amene waona kuti Chakwera wagwira nsewu tsopano, aliyense ngoyenera kubwera ndipo timulandira, khomo lathu lotseguka. Ponyadira kuyankha funso ili, ndi chipani chokhacho chimene chayika azimayi patsogolo. Ndi chipani chokhacho chimene sichinatenge mipando kungoti mipando yonse anzathu ena atu mipando mpaka na 6, azibambo okhaokha, opandako mzimayi ulo mmodzi. So chipani chomakhala ndi ma vice president awiri amayi. Amayi, taomberani m'manja. Chipani chokoma ngati chimenechi, mwini wa democracy m'Malawi ndi Malawi Congress Party. Funso lina lachiwiri akuti, kodi nanga munawunikira chani? Choyamba, tinawunikira kuti anthu wanda Malawi. Chachiwiri, tinawunikira kuti anthuwa ngokonda chipanichi. Chachitatu, anthu odzipereka. Chachinayi, ma regional chairman wathu ndi makomiti awo amawadziwa anthuwa, magwidwe awo antchito. Chifukwa chake amati ma regional chairman iwa ndiye akanene, akafotokoze, awa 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 atatithandiza ntchito izi. Mukaonetsetsa, simuonako mphwepwa iliyonse mmenemu. Komanso sitikufuna kunena kuti atsalawo ndi mphwepwa. Ena ankanena kuti sitingasankhe wanthu, atsalawo ni gaga. Ku Kongeresi kulibe gaga. Aliyense amene anachita apply ngoyenera kukhala pa mpando, koma chifukwa chokuti mipando ndiyotani, ndiyochepa. Komanso amandinong'oneza maboma 12, Honorable Patrick Zebron Chilondola, kuti tu kuchoka kwachoka anthu ena m'ma region, ndoti ku ma region kucha tsopano kuliso malo ena amene ena amafuna ntchitoyo adzigalowano kutiko kumeneko, ndekuti aliyense ngololedwa. Komanso mmene tigwirira ntchito ku Malawi Congress Party, udindo inde ngofunika, koma aliyense amapatsidwa mpata kuti agwire ntchito. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Zikomo, tiyamike, msonkhano unali wabwino kwambiri. Just quickly in English, I'm going to summarize. I will not call out names. Malawi Congress Party, under the guidance and leadership of HE Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, welcomes and welcomed you to this press conference. The main objective was to announce a list, which you will see it being published, to show that, number one, we have kept our promise. We were given one month, that by the end of last month, Dr. Lazarus Chakwera should have executed the orders given by the delegates. So firstly, I would like the media to register that Malawi Congress Party is a party that moves according to rule of law. We understand how intra-party works, and what the delegates told us to do has been executed today. Secondly, we did promise through the delegates that our leader was going to come up with a list that has looked at balance, regional balance, that goes according to make sure that leadership is gendered, and also looks at religion, making sure that there's religious participation. And this has been delivered. I'm not going to belabor the point by reading the list, but it is very clear that when it comes to leadership in Malawi Congress Party, the women are actually occupying the presidency office. They are not being relegated to offices that are just for women. In other parties, the only way a woman can make it to top 9 is because they've not found a way of having a director of women to be a man. Otherwise, that list was going to be 9 out of 9. So where we are, we don't ring fence patriarchy in our party. The other thing that has come out is a very youthful team. There is a very youthful team because we are very well aware that Malawians want a youth that is part of decision making. The regional balance is more than adequate. I invite the media to actually go and calculate. You will see that we heard Malawians, that Malawi Congress Party is a property of everybody in this nation. The list that you have been given is not only exhaustive, but it responds to the democratic character of the party. So the questions that were given from the floor were just cementing the fact that did we run this according to what we promised? And for sure, when we came to the convention, the president made it clear that Malawi Congress Party is the only national party. So anybody who wants to join us is very free to come and join us. And I think the Secretary General has ably represented the president by showing that not only have we completed our list, but we've done it according in line with the policy documents of Malawi Congress Party. Thank you very much for listening. We know that today is a very busy day, and we've got people in the villages waiting for Malawi Congress Party rallies. That we, Salima, please get ready. We'll be there. And Chisi is actually waiting. And our bosses are in the villages. So I think we've done enough of talking. We believe that this election will win it by getting onto the ground. I also want to invite everybody. Watch out, next weekend we'll have 6 rallies across the countries. Everybody get up. It's time for us to get down to the ground and make sure that we make a case for why we are the only party that deserves to continue manning government. Thank you very much. I think as we close, we are going to have Tolankhani kufotokozera makamaka zotsatira za mayina a anthu amene awasankha pamene owonjezera makamaka pa mayina amene anasankhidwa pa convention ya chipani cha MCP imene inachitika kuyambira pa 8 mpaka pa 10 August. Nkhani yake ndiyakuti ku convention imene ija anangosankha adindo ena akuluakulu ndikusiya ena amene amayenera kuti akhale akuchita kusankhidwa makamaka ndi akuluakulu a NEC. Ndiye kuno alengeza ndithu mayina angapo a anthu amene asankhidwa m'maudindo osiyanasiyana, ndipo timafuna kuti timve kuchokera kwa mneneri wa chipani chimenechi cha MCP, a Jesse Kabwira, kuti atifotokozere mwina anthu amene awasankha pano. Masana abwino. Mwafotokoza ndithu anthu amene mwawasankha, amene asankhidwa pa maudindo ku chipani cha MCP. Mwina mutatifotokozera bwinobwino, tikuona kuti pali mayina ena a anthu amene amakhala ngati akupikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana, amene mwina panali mpungwepungwe kuti sakuyenera kupikisana nawo. Tikuona kuti ena akuoneka ndithu pa mndandanda umene mwaulutsa pano. Ine ndikuona ngati tingokumbukira zimene ananena Achakwera. Achakwera ananena kuti chipani cha Malawi Congress Party ndi cha aliyense. Awo amene mwaona pamene paja, 1 ndi Malawi Congress Party members, 2 ndi Amalawi, 3 onse chimene akufuna ndichoti Malawi Congress Party ipitirize kulamula, Achakwera apitirize kukhala president. Nekaye kudali nkhani, convention inatha. Pano tonse ndi maso nji kuti tionetsetse kuti tithane ndi DPP isalowenso pa mpandopo. Ndiye palibe chotimanga nchimodzi. Sitikufuna dziko lino libwererenso kuja kopha maalbino, libwerere kuja kuja timavutika ndi anthu osadziwa kuyendetsa boma. Ndiye chifukwa cha zimenezozo tilibe vuto. Ngati mukuona dzina lina, mudziwa ndinu kudali mavuto. Ifeyo tidziwa amene tinavutikira ndi academic freedom ndi anthu amene aja, amene tinasaukira ndi umbava umapanga anthu amene aja. Ndiye chimene chikutimanga nchoti tonse ndi ana Akamuzu, tonse ndi ana Amalawi Congress Party. Chimene tikufuna ife nchoti boma lipitirize kukhala pakati pa m'manja mwa anthu amene abweretsa zitukuko zija maona tikuonetsa zija. Ifeyo taonetsa kuti amene timadziwa kugwiritsa ntchito misonkho ya Malawi kuyika misewu, kubweretsa treni, malo moti tidzipha maalbino, ife tikuamangira nyumba. Next week imutiona tili mu treni, tikuyankhula mu treni. Panopa anthu akumatha kukwera treni ndikumaseva ndalama kusiyana ndi chani, ndikukwera minibus. Ndiye chimene ndikufuna kuti mudziwe ndichi: kaya kudali mikangano, imene ija yachepa ndi imene tikufunitsitsa kuti tipitirize kuyendetsa dziko lino. Amalawi, NEC ayimva apapayi, National Executive akudziwa kuti ndi imene ithandize Chakwera, ndi imene ipange kuti ino anthu amalephera mpaka kumagulitsa mabuilding, kumagulitsa kwa anthuko. Anthu amene aja, mkwiyo wathu ndi anthu amene ajawo. Palibe udani umene ungapitirire pamenepopo. Ifeyo chimene tabwerera pano, tonse tigwira ntchito. Ife tifuna Malawi Congress Party ipitirize kulamulira, so don't worry. Zimene zidaliko kumbuyoku ndi zambuyo izi. Panopo ndi cheni pakranka, tithane ndi anthu amene afuna abwezeretse Malawi mbuyo. Dr. Headquarters ya chipani cha MCP ku Lilongwe, pamene a general secretary a Jessie Kabwila amachitisa press briefing.